Jeschians enttäuscht. En majorité. Sco esi con la nervosità? Ota. Es quel un po curius? Na, per nö. Sono optimist. Grazie fitch. Grazie Anna. Grazie mille. Grazie che siete stati qui in questo giorno. Oz ün di davo las elecziuns possi bivgnentar qui al bunamain cusglier federal Jon Pult. Bainvgnü, co vaja? Ma i va bain. E sun natüralmaing d'üna vart dischillus, avess fat fich jent la lavur da cusglier federal, però al listess mumaint sun eir propcha cuntaint, sinceramaing, per Bea Dianza, el es ün excellent politiker, ün bun ami ed es sun persvas ch'el dvantarà ün bun, bun cusglier federal per nos pajais. Il prüm mumaint ch'el banduna la sala, co d'eira quel mumaint? Quai d'eira ün mumaint relativmaing extrem. Davo il prüm scrutin da l'elecziun del nouv chanzelier da la Confederaziun vegni ora per dar las intervistas, sco quel chi ha pers las elecziuns, e lura sun vegnan in mia impreschiun duzainas da telecameras, bleras giornalistas, giornalists, tots levan savair avair ün statement da mai e quai d'eira proprio ün mumaint ingio chi aveva l'impreschiun, et dvainta adüna pü pitschen e dà adüna pü glieud chi voul alch da mai e sun lura listess rivada a dar rispostas in tuot las quatter linguas naziunalas, ma id es stat ün mumaint relativmaing da ota tensiun, eir ün pa da stress. E da quels mumaints da tensiuns, quels hai dat ün pèr las ultimas eivnas, io n'he pudü accumpagnar ad ella adüna darcheu culla camera e der n'haja giü l'impreschiun cha tuottüna ün po schleivgià d'eira l'er el. Cur cha uschè üna campagna, schi's voul, uschè ün'experienza uschè intensiva chi dà listess dürà ün pêr eivnas, finischa es quai automaticamaing ün surlevg. Lura as saja eir co chi va inavant l'atgna vita. E impü d'eira propcha eir surlevgià politicamaing, cur cha Beat Jans es gnü elet, perche cha i deva jo ün ris-ch cha nö Beat Jans e na eu, ma ün terz candidat, chi nu d'eira il candidat ufficial da meis parti, podess gnir elet. E per mai d'eira importantischem cha i gniss elet ün dals duos candidats ufficials. E füss stat jent svessa, ma l'elecziun da Beat Jans d'eira in quella situaziun per mai era üna buna opziun e lura d'eira eir surlevgià da quel punct da vista. E süls resultats da l'elecziun giain aint güst davo amo pü detaglià. Sco prüm laina dar ün sguard inamo sül di dad eir sün tuot quellas emoziuns. Ina cuorta notg va a fin. Hey, vain. Ja, ich habe eine kurze Nacht gehabt. Ich habe sehr gut geschlafen. Ella ius baul a casa e sei mai ina campagna empau pli tard. Aber ist lustig gewesen? Es war so. Die Bündner Regierung ist gekommen. Lezza era arrivada schon la sera avon. Genau so ist es voll so. Ja, das ist gut. Super. Ja, es war wirklich, Grande. Es war wirklich super Stimmung. Ich habe gesagt, hey, Jungs, ein bisschen oben runterkommen. A Cuera s'entaupan amitgs e la famiglia per ir a Berna. Duas, tres jadas telefonà, però pü laschà in pos ad el perche ch'el saveva ch'el veva bler stress. Nervusas eni e fa ch'il tschiel gida secalmar. Mumma e bab, tuts ein sco sin spinas. Ich habe gesagt, wir nehmen ihn heute mit ans Bundesrat heim, im Interview. Gell? Wegen dem sind wir gekommen. Ja. Ich bin überzeugt, dass ich gewählt hätte. Ja. Ich glaube, Sie weiter sagen. Tensiun ei ell'aria, dapertut anavon. Era tier quels che san bui silla tribuna. Gewählt ist mit 134 Stimmen Est élu avec 134 voix Beat Jans. Monsieur Beat Jans. Strusch ei l'elecziun atras vegn Jon Pult inundaus. Ed è il resultat analisaus. Ich habe mega das Bedürfnis, jetzt zu Graubünden runterzugehen. Ja, aber 70 Stimmen. Carlo? Und weißt du, wie viel haben gesagt, sie wählen auf dem Ticket? Ha? Du bist gut, Beat ist gut. Ja, Aber eine genau. Geschichte fährt ein. E lu vegn el beneventaus denter els ses. Jetzt, ich schenke dir einen Führungskurs bei mir, damit du das nächste Mal nicht nur unglaublich jung, sondern auch unglaublich führungsstark und erfahren bist. Dann bekommen wir das hin. Ün di emozional ed eir er n'ha pudü accompagnar ad el culla camera Jon Pult. Ün larmin, quel nun haja dat sülla camera, haja quel pür dat cur cha la camera d'eira stüzza. I ha dat ün pitschen larmin cur cha eu n'ha vis mia donna davo blera preschiun, ma eir ün grond, eir üna grondas larmas. Eu n'ha cridà fingià bler dapü in mia vita in otras situaziuns. Quant mal fa ün di sco er, schi s'ha ün candidat chi nun es sül ticket, in quist cas Daniel Josic, chi fa dapü vuschs sco el chi'd es candidat ufficial, s'es eir dischillus del collega da partida. Mo, also, che chi m'ha fat proprio esser dischillus d'eira al fat chi ha dat ün elemaint da paca sincerità int il parlamaint. Tuot las fracziuns han dit chi's vöglian tegner vi dal ticket e alla fin haja dat üna gronda part del parlamaint chi nu s'ha tgnü vi dal ticket. Quai vuol dir tanter els pleds e els fats, almain dad üna part del parlamaint haja dat üna gronda differenza e quai fa schon esser ün pa dischillus, uossa independent da meis agen resultat persunal. Ma eir cha Daniel Josic nun es i via dir ch'el nun acceptass üna, üna lecziun. Mo, also es gess minchün va intuorn in möd different, cugnuschea situaziuns. Eu vess quai fat oter in sia situaziun, be cha minchün sto eir savair svessa co ch'el voul ir intuorn ed el ha decis da nu dir nö. Ha'l giü contact cun Daniel Josic, s'ha discurrì davo l'elecziun? Daspö l'elecziun nu til n'haja amo vis. Ha'l amo avant da tour sü contact cun Daniel Josic? Ma non vezzaran in mincha cas, noi eschan tuots duos ant il parlamaint, noi eschan ant l'istessa fracziun e no tschercho uossa direct il contact, ma non nos vezzaran e alura darai sür eir ün scambi. Nu laina davo dar eir amo ün sguard pü precis sülla strategia sco prüm üna vouta laina però amo vaira sco chi dess gnir a quella cha el, Jon Pult, es stat candidat pel Cussagl federal cun be 39 ons. Cun Jenny Vons eis el el parlament da Cuira, la vaia entscheiva. 80 e finalmaing il proporz ant il chantun Grischun. Alla fin laina far dapü vusch con la PPS qui in Grischun. Cun 24 onns daventa el president dalla PS Grischuna, cun 26 sesa el el parlament grischun e presidiescha cun strusch 30 l'iniziativa dallas Alps. E cumbats politics, quels s'audan vitier. Da nord a sud e da sud a nord, soprattutto anche nel canton Ticino e nel cantone di Uri. Davendi avrei eschas buca pli president dalla PS di Grischun. Vis vus buca tema da daventar politicamein in nobody? Boh, nu crei che dvantess giust ün nobody. Lunsch naven da gliez. Naven da 31 fa Jon Pult politica sin palancau naziunal. El es fa cun 39 al pass el Cussegl federal. Ja, ich will mithelfen, den Zusammenhalt in unserem Land zu erneuern. Sandy! Silsuenter ei num perschuader l'atgna partida ch'el s'audi sil ticket. Juso oder SP60 Plus? Prospektivisch SP60. Ed dat il sez a Genevra, la Locups. Qui vous a surpris ce soir? Alors, peut-être Jan Pult. Et comment est-ce qu'il s'appelle le grison? Pardon? Pult. Ils ont un français, mais parfait. Tot va sco giavischau. Al di della nominaziun della partida è plein tensiun. Jodg scrutinis drovi en tot. Pult e Jans fan la cuorsa. J'étais nerveux parce que c'était 18, 18 tours électoraux e cur chi d'eira lura fin d'eira fich cuntaint, fich levgià. Ce la fa ancora? Sì, sì. Sono contento di cambiare la lingua così Sì. rimango un po' sveglio. suenter la nominaziun entscheiva la cuorsa mediala, a quei per da dretg. Herr Pult. Frau Meier, guten Abend. Herzlich willkommen. Guten Abend und herzlich willkommen. Culla nominaziun sul ticket el diventà üna persuna amo più publica sco avant, es tuotta pezza suot observaziun. Sco es que? Quai es fich intensiv. Id es minchatant eir alch chi fa gnir stanguel, ma id es güst chi'd es uschea. Schi's candidescha pel Cussagl federal han las medias üna importanta rolla eir da controllar quistas candidaturas, eir id ha eir ün grond interess public a quists candidats e da quai nan quai am spetteva e quai es eir güst chi'd es uschea. El es rivà da persvader els agens, el PS, da rivar sül ticket da gnir nominà e davo però esi i lura per persvader els oters partits, otras gruppaziuns culs hearings. Morgen miteinander, buongiorno. Buongiorno. Buondì, come si sente? Oz vali da perschuader els adversaris politics. In maraton da hearings stat sil program. Ich kommentiere jetzt nichts und am Schluss, nach allen vier Hearings, kann ich gerne Ihre Fragen beantworten. Und jetzt suche ich da meinen Ich sage es nochmal, wir werden gerne die Fragen beantworten nach allen vier Hearings. Els candidats vegnan pri a mauns davos escha serrada. A cheu ein buc tuts dalla medema pasta. Confiant ou stressé, Monsieur Jans? Dann am Schluss ein paar Worte sagen nach allen vier. Quels ont été vos arguments, Monsieur Poult? Ussa vai sil viv. La gruppaziun dels representants dellas puras e purs spetga. Herr Jans, wie ist es gelaufen? Ja, das ist eine steife Brise, die hier weht. Pult sto dar plaid e fatg. El ha giu critica schon ordavon. La camera sto si giuadò. Herr Pult, wie lief's? Es war lebendig und interessant. Es hat mir auch Spaß gemacht. Ich finde, diskutieren macht immer Spaß. Harte Fragen? Ja, es waren harte Fragen, aber so soll es auch sein. Che d'eira la pü greiva dumonda chi dess gnüda fatta? El es restar correct fin alla fin, els hearings nu sun publics e perquai nu dia las dumondas concretas, ma i poss schon dir, al hearing pro la gruppa dell'agricultura d'eira ün hearing fich dür, eir perche cha al di avant ant la pressa della dumengia d'eira insè üna critica, üna tacha, cha en eir vivü sco nö be giüsta pervi da üna lavur cha mia firma, meis datur da lavur, ex datur da lavur ha fat e perquai d'eira là la tensiun e la preschiun eir las dumondas düras. E precis sün quella critica laina uossa eir vaira, sülla critica aint la gasetta, sülla pressa noscha. Jon Pult ha fat seis prüms pass politics pro la Juso. Ün fat chi chaschuna, uossa vainch ons plü tard, tuntün'eada grondas agitaziuns. Die Juso-Clique greift mit Jon Pult nach der Macht. Beat Jans grenzt sich von Jon Pult ab. Hilfe, die Jusos kommen! Die Armee vergisst nie. Offiziere schießen gegen SP Pult. Quia in schner dal 2006, Jon Pult protesta cunter l'ingaschamaint da l'armada pro'l WEF. Per l'Associaziun dals ufficials svizzers üna catastrofa. Pult nu sia elegibel. Critica dai da tuot las varts, dafatta collegas nu vaun daperüna. Wäre schön ein Bundesrat aus Graubünden, ja? Nein. Jon Pult, el ponderescha. Am besten drei SVP. Ün oter problem per Pult vegn seis ingaschamaint pro Feinheit. El es aint il cussegl administrativ da l'agentura chi dà fat avant ün pêr ons üna campagna cunter l'uniun paurila. Las gasettas rapportan e Pult vegn illa defensiva. Pult kriegt die Kurve nicht und löst Jans als Bauernschreck ab. Pult ist den Bauernvertretern wohl zu stur. Jon Pult droht die Rache der Landwirte. Agrarlobbykampagne hat SPV verletzt. Nascha pressa e cuntervent politic. Chi chi voul gnir cusglier federal es minchataunt fich sulet. Sun las pauras ed ils paurs uossa la cuolpa ch'el nun es rivà in il Cussagl federal? Nein, sür nö. En eir tschüf cumplimaints güst our da persunas chi sun in quista gruppa d'agricultura. Propo nu sun eir tuots pauras e paurs, ma id es eir glieud chi lavura dasper l'agricultura. E eu nu craj cha en ha fat là no la vuschs, però id eira natüralmaing üna part da quella gruppa d'eiran fich fich critics, impustüt pervi dad ün artichel aint illa NZZ da la dumengia. En ha provà dad esser transparent, cler, sincer, spiegar che chi'd es la rolla dal manster dad ün chi fa er communicaziun e chi d'eira chi lavureva in üna firma chi fa er campagnas politicas, ma quai es sco restà üna critica chi'd es lura adüna gnüda reprodotta er ant il sistem mediatic. Ha mantü il sustegn our dal Grischun, perche cha schi's guarda da la vart burgaisa, güst da vart dal PPS, là nun ha ingün mai dit ufficialmaing e publicamaing nus sustgnain a Jon Pult. En ha vivü impustüt ün grond sustegn dal Grischun. La regenza grischuna m'ha sustgnü eir ufficialmaing. En ha gnü ün grondischem sustegn per exaimpel da Stefan Engler, cusglier dals stadis da l'Alleanza dal Center, ma eir da meis collega e ami Martin Candinas, eir da l'Alleanza dal Center, Anna Giacometti m'ha sustgnü fich ferm e perquai sun eu fich grat e perquai n'hai vivü insè ün grond sustegn dal Grischun eir da collegas e collegs chi nu sun in meis parti. Però guardain la vart dal PPS, la ha duonna Martullo er dit ufficialmaing ch'ella nu sustegna ad el aint il controvers. Also là mantschü il sustegn. Schi, quai es uschea e quai es però eir legitim. Also i nu dan ingüna regla in nossa constituziun chi disch chi s'as sto sustgnair ad ün candidat be perche ch'el es dal listess chantun. In pü s'poja forsa eir dir, la collega Magdalena Martullo es eletta in Grischun, ma nun es üna Grischuna. E nu sa perche ch'ella nun m'ha sustgnü, probabelmaing our da motivs politics e quai es legitim e nu poss quai critichar. Che critica ha alura tuot ad ella il pü ferm e perche? Ma i dat üna critica infondada e ingiüsta e quai d'eira cha l'associaziun da tet da las organisaziuns militaras han simplamaing laschà our ün communiqué ingio chi han dit ch'eu nu sun elegibel perche ch'eu sun cunter l'armada, sainza chi m'han dumandà ün'opiniun o ch'eu vess pudü dir che chi'd es mia idea illa politica da sgürezza e chi chi vess dumandà vess savü ch'eu nu sun cunter l'armada e n'ha fat svessa la scoula da recruta e sun süra critic invers üna part da nossa politica da sgürezza, ma sun per l'armada svizra e simplamaing dir publicamaing ch'eu sun cunter e giustifichar uschea da far insè üna pitschna campagna cunter mai, quai es stat al mumaint ingio ch'eu n'ha gnü propcha l'impreschiun qui vegna riovà cun metodas pac democraticas e pac giüstas, ma grazia a las medias n'hai davo eir pudü giustifichar quai e spiegar che chi'd es mia opiniun e mia posiziun sülla politica da sgürezza da nos pajais. Eir per far campagna tuoch adüna eir strategia e per far quella ha el gnü agüd da sia amia e anteriura cusgliera naziunala Sandra Locher-Bonger. El e nu lain uossa güsta vaira sco cha que guardeva oura davo las culissas, co cha'ls fils gnivan trets. Discreziun es tuot. E bler capita adascus. Sandra Locher, uossa üna sort spin-doctor, la duonna chi voul far our da Jon Pult ün cusglier federal. Ella profita da sia gronda rait a Berna. Mincha vusch quinta, lavur da persvasiun es tuot. Das ist auch nicht das Gespräch, wo ich dann führe mit den Leuten, wählst du jetzt den Jon oder wählst du den Jon nicht. Es ist eine Empfehlung, die ich abgebe, im Respekt, dass die andere Person ihre Entscheidung trifft, aufgrund von allen Argumenten. Trar fils, far curaschi, dar energia al ret mumaint. Al mini-team chi güda voluntaris. La maina campagna er buna amia. Fanfaras e trumbettas er dador la Chasa federala. Id es da trar a nüz mincha occasiun per ir taunter la glieud. La festa pel nouv president dal Cussegl naziunal a Liestal. Quia ed insomma, la concurrenza es in avantatg. Al squitsch vegn via plü grond, da tuottas sorts scenaris faun la runda. E da collegas dal Grischun dai sustegn. Eu crei schon ch'igl è eir il mies dovair da metter schi vegn co pretendì chosas chi cat chi èn betg giustifichedas da purtar aint la mia experientscha cun el. Pü lönch cha'l cumbat va e pü hectic chi vegn. El proa da rester cool. Blers dischan sentimaints Jans es pel mumaint oravant. Sco val intuorn cun quella? Eu non ha ningüna idea co chi dess. Eu discuor cun la glieud, e bada mo blera avertüra e e prov simplesmaing dad esser mai svessa e dad esser sincer e transparent e dir che chi sun mias prioritats. Innò in Chasa federala. Las lobbistas da Pult e Jans daun ün'intervista cumünaivla. Las medias scrivan dad ün cumbat taunter il pitschen team da voluntaris intuorn Pult e dal grond team professiunal da Jans. In der Spannung bleiben. Els nu sa laschan irritar. I crajan landervia fin l'ultim. Und wir bleiben bei dieser Botschaft, wir bleiben bei unseren Argumenten. Und zwar geradlinig und standfest. Die letzten Gespräche sind gut gelaufen. Eben. Der Achim. Das ist gut. Das ist wirklich alles. Ja, ich habe auch das Gefühl. Gut. La strategia, quella nun es ida sü, d'eirat massa optimistics. Va bain, cur chi's perda, alura esa cler cha schi's d'eira oravant optimistics, as d'eira massa optimistics. No vain lavurà fich bler, impustüt eir Sandra Locher ha lavurà extrem bler per mai e non tilla invlidarà quai mai. Quai es stat per mai propcha alch chi m'ha fat eir grand, grand plaschair al a livel uman e alla fin non haja funcziunà e quai il motiv d'eira ün motiv politic. I's nu leva mai or da motivs politics e cun quai sai ir bain intuorn. El ha miss sün ün team, sün amis, sün strets amis intuorn el chi han güdà. Nu vessi trovà qua üna maschineria pü gronda per rivar quist cumbat? Ma forsa avessa quai dovrà, ma e nu leva quai e crai fich vi da vi da l'idea da lavurar insembel cun persunas chi s'ha gronda fiduzia e nun poss metter avant üna lobbyista pü capabla sco Sandra Locher-Bongarel. Ella ha lavurà fich bler e fich fich bain e ha gnü bunas amias e buns amis chi m'han sustgnü in tuot la comunicaziun e ha gnü a Joshua Verhoeven, il secretari dal PS Grischun, chi m'ha jüdà fich bler in tuot l'organisaziun e l'administraziun. Cun quel team che n'ha gnü esse fesse mincha otra sfida, mincha otra aventüra ed es un ena be da dir grazia ad es tots. Guardai inavos süll'aventüra Cussagl federal, che fessel culla savüda dad hoz oter? Ma per quai es massa bod per analisar quai, però in se sun fich in pasch cun mai svess. Ena provà dad esser propcha sincer, da muossar chenünas chi sun tenor mai, tenor mia idea, las prioritats per il pajais, chenünas chi sun eir mias ideas co chi's po e's dess far il cusglier federal. En er dit che chattess chi dess ün avantatg, schi dess eir ün commember del Cussagl federal pü giuven er per rappresentar quella part della diversità da nos pajais. Alla fin s'haja decis sür or da motivs politics o forsa eir perche chi's leva inchün cun ün pa da pü experienza illa regenza del pajais. Quai es per normal legitim ed er respect e accept quai sainza gronds problems e sun dischillus, ma al listess mumaint sun eu uschè democrat tras e tras che n'ha ningün problem da respectar quista decisiun. E che mumaint d'eira il pü greiv e chenün il pü surprendent? Mo e quel mumaint il pü grev d'eira propcha, co cha no vain fingià dit tots, quel mumaint davo cha saveva e nu sun gnü elet, ir ora e responder las dumondas da las giornalistas e ils giornalists. E quai d'eira propcha ün mumaint eir extrem, perche chi d'eira uschè blers chi levan al listess mumaint üna dumonda. Quai d'eira sür il mumaint il pü grev. E il mumaint pü surprendent haja dat fich blers, eir fich bels, e quai d'eira similch sün via, cur cha üna gronda part da la populaziun, fich blera glieud m'ha muossà la solidarietà, m'han dit: «No til sustgnain, no vessan gust». E quai fa simplamaing bain al cor e m'ha eir muossà cha üna part da la populaziun almain as vess pudü metter avant dad avair ün cusglier federal pü giuven, cun ün pa main experienza, ma cun gronda vöglia e eir schi, energia da far quai. Uossa nun haja funcziunà, ma en ha listess üna bella vita e bellas sfidas davant mai sco cusglier naziunal grischun. Quist film, quella non pultischem. Che vegn ad ella dimaint sch'el do da pultischem? Ma id es ün, id es ün bel jö da pleds. Hai. En ha gust da quist titel, perche ch'el es eir alura ün po in humor. Grazie fich pel discuors e tot il bun. Grazie fich.